Abo sa kiko ta un brownout? Wel, si blackout nos sa. Wel, mitad di dje ta grey, pero anyway, web ta yam'é un brownout. Esei ta e término ku web a skohe pa usa pa distinguí un interupshon parsial di koriente, algu manera a pasa ayer anochi atrobe den diferente área. Fayo tékniko ku boilernan den empresa di awa i energia ta loke a kousa interupshon. Vosero di empresa ta splika kon a atendé ku e situashon. Caso ayer anochi banda di nuebe ora y mei cu nos central a haya un melding di un storing cu a cu dos boiler a cay afo. Dus y den e casonan aki semper web tin un protocol ke mester sigui. Dus semper prome cos ta cu nan mester isola of of bisa wak unda e problema ta, despues nan tin cu isole dus pa evita ke no ta bira pio, anto despues pa nan stabilise. Anto, na e momento ku nan logra stabilisá e situashon, e ora ei nan por kuminsá ku rekobrá atrobe lokual a kai afó. I e áreanan ku tabata afektá den e kaso aki ayer anochi tabata e gran parti di Pabou, dus Playa, Noord, Paradera, Ponton, i e la dura mas o ménos dos ora promé ku por a solushoná e problema. Anto kuminsá schakel trobe pa e barionan haya koriente. Cual nan ta hasi den e kasonan aki ta nan ta wak ok kon grandi e problema ta i ki kon kuanto bario nan mester schakel uit pa e situashon no bira pió. I hopi biaha promé nan ta bisa bo sa nos ta koi sierto barionan chikitu ku no tin muchu afek kon ta bisa ta afektá muchu e kapasidat pero den e kaso aki e problema ta ta basta grandi. Dus si ora nan nan a bisa no nan mester schakel over pa e barionan grandi pa no tin muchu demanda di koriente na e momento ei anto e ora ei pa nan por solushoná e problema mas lihé posibel pasobra al final di kuenta nos kier limitá e periodo ku e interupshon di koriente ta tuma lugá.